Yang udah paha pakainya ngopi dulu. Ngopi ngomong. Salam mulu, capek gua. Nope. Lagi kagak? Udah males gua. Ya, di bocah kagak lain, asal nongkrong ge pada HP bae digujengin. Kayak dia ngomong ya? Lai. Siapa, Bang? Buset, jantung pisang. Ngomong-ngomong, itu katanya si Kepet lagi PDKT sama si Audi. Lo quick, yang bener lo. Si Kepet tau dewek mukanya udah kayak pedaringan. Ah, lu maco, kagak percayaan banget asal gua bilangin ge. Wik, tadi dia kemari. A few moments later. Ngapain sih lu kesini baik? Kesana pergi, balak banget lu, pergi, balak banget lu, balak banget lu. Yah, kubrak dah. Apes, apes. Pet, yang sabar ya Pet. Nyok, kita ngopi nyok. Ayo dah. Bruh. Itu ngapa sih bocah? Lu ngapa sih Pet? Gua galau. Lu PDKT sama Audi ya? Roman-romannya hasil ini. Boro-boro. Jadi begini Bar ceritanya. Gua lagi PDKT sama si Audi. Pengen kayak orang-orang romantis. Dia marah-marah sama gua. Lah emang apa itu Adun bisa marah? Lah cuma gua kasih kembang di kupingnya, dia marah-marah. Emang lu kasih kembang apa? Lah cuma kembang api. Kembang api. Boleh jadi orang kembang api dikasih. Dasar rombeng. Action. Lu ngapa sih, Pet? Lo quick, yang bener lo. Si Kepet tau dewek mukanya udah kayak pedaringan. Yang udah paha pakainya ngopi dulu. Ngopi ngomong. Cut. Ngapain sih lu kesini baik? Kesana pergi, balak banget lu. Wik, tadi dia kemari. Action. Boleh jadi orang kembang api dikasih. Action. Apes, apes. Pet, yang sabar ya Pet. Nyok, kita ngopi nyok.